Nyob zoo os, nyob zoo tsaus ntuj rau hmo no na. Kuv yuav los teb ib tug viv ncaus nws npws luam ib qho rau tom YouTube rau kuv, kuv yuav los teb nws ib pliag na. Tus viv ncaus no koj kuj hais rau kuv hais tias, koj kuj npws luam ib qho rau kuv tias, es koj tus me nyuam nws lub noob qes mob mob na yom, mob mob es kuj hlauv ib qho zoo li lub qog es koj tsis paub tias xyov yog txoj no, xyov yog txoj hlab noob los yog ua cas no, nws hlauv no los yog ua li cas no. Kuv kuj saib koj qhov tis nyav kuv kuj saib tsis tshua paub meej them thiab es puas yog tus txoj ncej noob qes hlauv los ua cas no. Tab kuv hais rau koj tias yog tias nws es ib yam li yog piv txwv li yog nws txoj hlab noob ntawd na yom. Yog tias txoj hlab noob ntawd nws hlauv no ces koj xuas ces koj yuav paub hais tias nws yeej ib caj tawv tawv kiag puag pem no, puag pem nws no lub, ib yam li pem txoj hnyuv los mus na. Nws hlauv kiag ib caj tawv tawv li pem txoj hnyuv pem los mus. Yog hais tias nws hlauv na, ho tias yog nws mob lub noob qes xwb no ces koj xuas pem los ces yeej tsis muaj na, koj xuas pem los yeej tsis muaj. Koj xuas pem los tsis muaj ces tsuas yog no lub noob qes ntawd nws su su pa los sis hais tias yog lub noob ntawd nws o o loj loj tuaj xwb. Ho yog hais tias nws hlauv hlab noob qes no ces koj xuas ces nws yeej muaj ib caj pem los na. Nws yeej muaj ib caj rau pem no, nws raws nws txoj leeg pem los mus na. Ces koj kuj hais tias puas muaj tshuaj dab tsi no thiab os. Tshuaj ces nws muaj ntau yam na, tab sis mas tsis paub tias xyov yog nws yuav hu yam twg, thiab kuv tsis paub meej hais tias yog nws zoo li cas no na yom. Ces kuv hais rau koj tias yog tias koj los pom kuv zaj video no ces kuv hais rau koj tias koj keb npam rau kuv tus Facebook es vu kia los kuv mam li teb koj rau tod los tau na, ho tsis tas li yog koj hu rau kuv tus xuv maiv xwb los kuv tau na. Ces kuv mam teb rau koj, kuv mam teb rau koj thiab. Ob peb yam tshuaj ces seb koj mam li qhia ob peb yam rau koj es seb koj coj mus thwm seb yam twg yog yam hum na. Thiab tsis tas li ces koj hu tuaj es kuv mam nrog koj tham kiag seb yog nws, piv txwv li yog nws txoj hlab noob ntawd hlauv los yog es nws mob lub noob qes thiab los yog lub noob qes kho tsis mob ces nws ho yog su pa rau hauv lub noob qes tuaj xwb, lub noob qes nws ho, lub noob me hauv nws ho tsis mob tab nws su pa xwb no ces nws muaj nws ib yam tshuaj, ho tias yog hlauv no ces nws muaj nws ib yam tshuaj na. Ces yog tias koj xav paub no ces koj ho hu kiag tuaj rau kuv, koj hu tuaj rau kuv ces kuv mam ho qhia koj na. Thiab vim tias cov tshuaj ntawd nws muaj ob peb yam os, nws muaj ob peb yam ces tej thaum tej tug nqaij ho hum yam tod, tej tug ho hum yam pem li os na. Yog tias koj ho pom tau pom lawm no ces koj hu rau kuv tau, keb npam rau kuv tus Facebook kuv mam teb koj rau tom Facebook los tau, ho koj hu rau kuv tus xuv maiv los tau na. Ces kuv hais li no rau koj xwb os, yog hais tias thaum koj pom lawm no ces koj ho hu tuaj rau kuv los tau na. Lub sij hawm twg koj hu tuaj kuv los kuv yuav txais thiab yuav teb koj tag nrho na.